Chinram Au Aw a rak ngai ringringtu pawl nan zaten cibai. November ni 20 tlawngkai ni li zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Thuklai khua bom an thlak. AA in CNO, CNDF bomnak an pe. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi panga an thi. Ralhrang 15 an thi. November thla zarh hnihnak sung tiang mipi ṭang sung luttu le kai ngahmi ralhrang 100 lenglo an kim zo. Kali ah ralhrang pawl in ralthuam an ret lai mawṭaw puak ih Phunsang tlawng a kang. Mawṭawng do awk lai tlansuak ralhrang pawl Thailand in an rak kuat timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Ralhrang in Thuklai khua bom an thlak. Chin ramkulh Tidim peng Thuklai khua ah tuini November ni 20 zingpi khuavang hlan ah khan ralhrang in vanzam in bom an thlak ih tlawng inn le biakinn a siat tiin a hmun ih um pawl cun an sim. Thuklai khuami nupinu pakhat cun zanṭim laifang ah bom in thlak. A hmaisatu cu zinglam nazi 12 le minit 21 a si. Cumi hnu minit 10 hrawng a rei ah bom puak awn kan thei bet. Nethatu cu zinglam nazi 12 le minit 22 hrawng a si. Bom puak ah kan inn tlai cu hnin durdo thei. Inn hnuai khan ih sangkapi le sangkate pawl khal an ong aw thluh. Rangva pawl khal an pop seksek. Zanvarte rori in kan itthat ngam nawn lo tiin media a sim thei. Ralhrang in vanzam in Thuklai khuasung bom veihnih an thlak ruangah tlawng inn le AG biakinn pawl a siat. Khuasung inn ṭhenkhat khal a siat nain khuasung mi pawl cu zohman hremtuar an um lo tiin tualsung mi pawl cun an sim. Thuklai khua hi Tidim peng sung ih um khuatum zet pakhat a si ih 1929 kum ihsin cozah suakthuan tlawng an ngah ih 1947 kum ihsin cozah Phunsang tlawng ngah thei khua pakhat a si. Thuklai khua Phunsang tlawng hi border sawng telin tlawng inn area sungah wanṭhan inn le cazirnak khan famkim zet ummi Myanmar ram in zalennak a ngah hlan ihsin an rak sah zomi Chin ramkulh ih thuanthu roling tlak Phunsang tlawng pakhat khal a si. Tufang hi Tidim khuapi le Taingen karlak ih um ralhrang pawl, Falam khuapi le Vuibula karlak ih um ralhrang pawl cu inntek CNDF, PDF Zoland le Chinland Council ralkap kulamtu pawl in an rak kap rero lai. Taingen khua ih umhmun khuar ralhrang pawl le Chinland Council ralkap ṭangrual pawl khal November ni 17 ah khan Taingen heilan Falam lam fehnak ah nasa takin an kap aw. Tuvekin Chin ram saklam nortu hmunram nor ralhrang pawl cu Chin ralkap ṭangrual pawl in nasa ten an rak kham ih ralhrang 100 lenglo an philhlo zo. AA in CNO, CNDF bomnak an pe. Dobawknak sungih taksa sungtu CNO, CNDF paralṭha pawl hrang Arakan Army, AA ralbawi bik sang Doctor Ngiu Htun Aung kaihhruaimi Tapung Phiu pawl kom in sumpai bomnak an pe ih laksawng khal an pe tiin CNO, CNDF cun mipi theihternak an nei. CNO, CNDF ih hriamhmang ah paralṭha pawl hrang tangka fai ting 40 le ting 2 telin Tapung Phiu biazai cauk bu 42, bek 42 le caik 42 pawl cu ULA AA ih Tapung Phiu pawl kom in an run pekmi pawl an si. Tuvekin bomnak an pek ruang khalah Chin National Organization, Chin National Defense Force, CNO, CNDF cun ULA AA ih Tapung Phiu pawl kom hnenah an lungawi tuk thu khal an tarlang ci a si. Doctor Ngiu Htun Aung ih nganmi Tapung Phiu dothlengnak biazai cauk cu tuikum May thla ah khan Rakhai ṭong le Kawl ṭong thawn an suahmi a si. Himi biazai cauk cu dothlengnak hmun ihsin Thailand ram telin ramsung ramleng ih an zuar vekin online ihsin an zuarnak khalah dollar 40,000 rori an ngah thei. Himi hi Myanmar ram ih biazai cauk pakhat hrang an ngah tam bikmi khal a si. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi panga an thi. Makui ramṭhen Miai peng Kanci khua ah dobawknak zianghman um loin ralhrang commission in raldonak vanzam thawn bom an thlak hrim ih nauhak pathum telin mipi menmen mi panga an thi thu buaipitu pawl in an sim. Tuihni November ni 20 zinglam nazi 12 le minit 11 hrawngah Miai peng Kanci khua ah Mithila vanralkap hmunpi sin hong sotu ralhrang jet fighter in dobawknak zianghman um loin bom a thlak hrimmi a si. Bom puak ah inn sungah ihmu thaw zet ih lai nauhak pathum telin mipi menmen mi panga an thi ih mi 20 lenglo in hriamhma an tuar. Hriamhma ngah pawl ah ngaihtuah um zet an tam ih tuamhlawm rero lai an si. Cun khuasung inn khal pasarih lenglo a siat. Ralhrang pawl in Myaing peng sung hmunram nor in khuatin an luhcilh ruangah mipi pawl khal sahimnak ruat in khua an suahsan ṭheh ih raltlan pawl lak ihsin kum 91 mi putar pakhat, kum 90 mi pitar pakhat le kum 61 mi pitar pakhat cu dai an ngah ih kan dungte ah an thi tiin khuami pawl cun an sim. Ralhrang 15 an thi. Manli ramṭhen Ngazun peng ah hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih minung 15 an thi tiin Minchian Red Dragon Guerrilla Force ṭuanvo neitu Kutan in a sim. November ni 17 zinglam nazi 8 le minit 35 hrawngah Ngazun peng Miuta palik kem ihsin Ṭhanawngpin khua lamah hmunram nor ding ih feh ralhrang 30 hrawng cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Hi do awknak ah ralhrang lam ihsin minung 15 an thi ih PDF ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha panga in ram le miphun hrang an nun an hlan. Ralhrang lam mithi an tam ruangah minung an rak kuat bet ih hmunram an rak nor sal. Cutin an milai pawl mawṭaw in an phur ih dung an sik thluh. Kan do awk lai ah vanzam a rat thawn minung an bet awk ruangah malte dung kan sip sal. Culai fangah an milai pawl an run suak. Ralthuam hriamhrei khal zianghman kan long ngah lo tiin PDF hotu Kutan cun a sim. Hi raldonak cu Minchian Ṭaine tung Red Dragon Guerrilla Force le inntek pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. November thla zarhhnihnak sung tiang mipi ṭang sung luttu le kaih ngahmi ralhrang 100 lenglo an kim zo. Tuikum 2025 November thla zarhhnihnak sung tiang mipi ṭang sung ih luttu le doṭhengnak hriamkai pawl in an kaih ngahmi pawl an zate kom in ralhrang ralkap 109 an kim zo tiin People Goal cun tuihni November ni 20 ah mipi theihternak an nei. Hi zarhhnih sung lawngah ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap commission ralhrang le an kut hnuai palik Pyithusit Pyusawhti pawl lak ihsin minung 30 cu mipi ṭang sungah an lut ih minung 79 cu dothlengnak hriamkai pawl in nung in an kai. Mipi ṭang sung ih luttu pawl cu ralhrang 29 le palik pakhat an si. Cumi sungah ralkap pali cu ralhrang commission in an duh lo na cing ih an kaihmi ralkap thar an si. Cuih tlunah dothlengnak hriamkai pawl in nung ih an kaihmi ralhrang ralkap 79 sung khalah an duh lo na cing ih an kaihmi ralkap thar pali an tel ih an mi kaih tam biknak hmun cu Ṭanintai ramṭhen ah a si. Tui kan tarlangmi cu People Goal ih kan ban cin tawk kan khonkhawmmi cazin pawl an si ih ralram ahcun tu hnakin kaihkhihmi le mipi ṭang sung ih lut an tam sawn men thei. Tuikum 2025 January thla ihsin November thla zarhhnihnak sung tiang mipi ṭang sung ih luttu le dothlengnak hriamkai pawl in nung ih an kaih ngahmi ralhrang ralkap 2386 an kim zo tiin People Goal cun an thusuahmi sungah an tarlang. Kali ah ralhrang pawl in ralthuam an ret lai mawṭaw a puak ih Phunsang tlawng a kang. Sakai ramṭhen Kali peng thlang lamah November ni 17 ah khan ralhrang pawl in ralthuam an sek lai ah an mawṭaw pakhat a puak ih GTC tlawng inn sung ih um inn ṭhenkhat a kang tiin tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang pawl in November ni 17 ah khan Kali Airport ihsin GTC Phunsang tlawng sungah ralthuam pawl an rak kuat. Tlawng inn sung ih an um lai ah an mawṭaw pakhat a puak ih inn ṭhenkhat a kang. An mawṭaw khal a kang thluh an ti. Tlawng inn sung inn kang cu khuimi bik kan thei lo. Inn hluntu maw, inn thartu ti kan thei lo. Ralhrang ṭhenkhat hriamtuar khal an um tin kan thei. Bom a puah lai ah tlawng inn sungah tlawngta zohman an um lo. Ralhrang pawl lawng an um. Tlawng inn an kharnak rei zo, zohman tlawngkai an um lo. Ralhrang pawl lawng an um ih Kali thlanglam kahnak ding ralthuam pawl an ret. Ralthuampi khal tu le tu an kap suak. Kali peng sungah hin ralhrang pawl in GTC Phunsang tlawng telin Computer College le Kali Phunsang tlawng pawl ah ralthuampi hung in ṭanhmun an khuar ih khuate pawl an kap ringring, tiah Kali um pawl cun an sim. Mawṭawng do awk lai tlansuak ralhrang pawl Thailand in an rak kuat. Ṭanintai ramṭhen, Ṭanintai peng ih ummi Mawṭawng khuapi lak do awknak lai ah Thailand lam ih tlanlut ralhrang pawl cu Kawhtawng lawng colh hmun ihsin Thailand in ralkap commission pawl hnenah an rak kuat. KNLA ṭangrual pawl in beipi an thlak ruangah Thailand lam ih tlanlut battalion hotu le a milai pawl cu Thailand lam in an rak kuat kir sal zo tiin ralhrang lobby pawl le Kawtawng ih um pawl in an sim. An zaten minung 20 hrawng an rak kuat. Ralhrang le penguk zung pawl in an vong hruai tiin ramri um mi pakhat cun a sim. Thailand Myanmar karlak sumdawnnak hrang a thupi tukmi Mawtawng khuapi cu KNLA, BPLA, FFD le PDF ṭangrual pawl in November ni 14 ah an lak ngahmi a si. Doawknak sungah ralhrang nung lai 40 lenglo an kai ih ramri kan in Thailand lam tlan khal an um. Ralhrang pawl in an tlansuah lai an kenmi ralthuam pawl cu Thailand lam in an rak lawng thluh ih tui an rak kuat tlungmi pawl ah ralthuam a tel le tel lo cu thei si hrih lo. Ralkap Commission ralhrang pawl hi China Myanmar ramri kiang ih KIA pawl thawn an doawknak le rualvah thum pawl thawn an doawknak pawl khalah ral an sun ve ten China ah an tlan cih hngal ih China in an rak kuat tlung sal ṭheu. Cun AA thawn an doawknak khalah Bangladesh lam ih an tlan vekin Chin ralkap pawl thawn an doawknak pawl khalah India lamah an tlan. A hlan ih KNLA le PDF pawl thawn an doawknak pawl khalah Thailand lamah an tlan dah zo ih Thailand lam in ralkap kawngsil kut sungah an rak kuat kir sal ṭheu. Ralkap Commission ralhrang pawl cun ka thih hlan lo, ka umnak kem a duai lo ding tiin hro an suang kengkeng nain va do ngaingai tikah cun lusam mang loin an tlansia thluh hngal tiin PDF palai cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.